Radio Polonia nadaje audycję w języku Esperanto. Radio Polonia audigas elsendon en Esperanto. Tre cori bonvenigas vien gesignoroi sabate la 22 de februaro Barbara Pietrzak kaj Gabi Kosiarska. Kiel kutime vi trovos en nia programo Esperanto Expresson, kaj en la komenco Gabi Kosiarska invitas vin al Pollando. Kiel allogajo alla loco, al kiu hodia univolas vin conduci, povas roli exemple iena historio. En la 1974 jaro, tra arbara vojeto, veturis motociclo. Conducis gin iuna viro, kai per gi veturis krome bela iunulino, kai skeleto. Per urajo, eble ne, laustilisto Krzysztof Borsławiecki, kiu hodiaŭ estas profesoro de antropologio, la akompananta lin junulino, estis lia edzino, kaj skeleto, kio estis la kastelmastrino Małgorzata, kiu onidire daŭre bonvenigas gastojn de la plej bela kastelo en la Stringaj Montoj en la loko Grodno, la sud-okcidenta Pollando. Tiu ci iom surprita historio bone spegulas la karakteron de la Stringaj Montoj, circau ciu misterai kaj surprizaj historioj sfarmas. Multaj rilatas al la lasta mondmilito, iu el ili koncernas la testamenton de germana sapeisto von Schreck, kiu skribis pri sekretaj kestoj kaŝitaj en la subterejoj de la kastelo. Komence de la 1945 jaro, kiam jam estis evidente, ke la germanoj malvenkos la militon, en Silezio komenciĝis rapida kaŝado de rabitaj objektoj. Verŝajne, kiel tia trezor kaŝejo, rolis ankaŭ la fortikaĵo de la Arĝenta Monto. Konforme al rakontoj de la rektaj atestantoj, en marto de la 1945 jaro tra Ząbkowice Śląskie traveturis kelkaj kamionoj. Antaŭ ol tio okazis, soso viroj ordonis al la loĝantoj de la urbo ne forlasi la domojn kaj kovri la fenestrojn. Poste aŭdiĝis eksplodoj, kaj post iu tempo malplenaj kamionoj revenis laŭ la sama vojo. Ĝuste tiu ĉi rakonto dum jardekoj inspiris al serĉadoj en la fortikaĵo. Sed la Arĝenta Monto, kiel la trezorkaŝejo, evidentiĝis perfekta, ĉar ĝis nun oni nenion trovis. Plej multaj misteroj de la Stringaj Montoj ligitas tamen kun unu el la plej grandaj sekretoj de la Dua Mondmilito, kun subterejoj konstruitaj kadre de la kampanjo Rize, Grande Gulo. La lokon amase vizitas scivolemuloj el Pollando kaj ankaŭ el la plej foraj partoj de la mondo. Kio ilin allogas? Ĝuste Grande Gulo, ĝi signifas kilometrojn da koridoroj kaŝitaj en boritaj montointernoj. Miloj da malliberigitoj ĉiutage luktis kun la montotereno klopodante fosi koridorojn en ĝiaj deklivoj. Neimagebla terura laboro kaŭzis morton de miloj da ili. Laŭ oficialaj donitaĵoj la nombro de la mortintoj pro la ekstrema laboro aŭ pafmortigo jam fine de la konstruoperaco egalis al ĉirkaŭ 5000. Neoficiale oni tamen parolas pri eĉ 30000. Ĝis hodiaŭ ne estas konata vera destino de la konstruaĵo, malgraŭ paso de pluraj jaroj kaj malgraŭ la nuntempaj modernaj instrumentoj, kiujn oni aplikas por elŝiri la sekreton. Tiel do la konoj pri Grande Gulo konsistas plejparte el supozoj kaj hipotezoj kaj ne firma certeco. Germanoj, kiuj povis ion scii pri tio, deklaris, ke ili ne rajtas ion ajn diri, devante observi la ŝtatsekreton. Tiuj, kiuj estis tro parolemaj, mortis en misteraj cirkonstancoj.
conforme alla rememoroi de Albert Speer, la ministro por la militara logistico cae industrio de la tria regno, cae gia unua architecto, grandegulo devis roli kiel nova quartiro de Hitler. Tamen, multa esplorantoi opinias che en subterrajoi oni volis crei raket fabrikon, au fabrikon de raketai vit elementoi. Unu el malliberigitoi, kiu transvivis la militon, racontis eĉ ke antaŭ la militfino oni sukcesis funkciigi en iu el konstruitaj mingalerioj raketmuntejon. Verŝajne povis temi pri la produktado de elektronikaj armiloj aŭ atombomboj. La plej surprizaj informoj sciigas eĉ pri esplorkampo por germana NIFO. Igor Witkowski, la autoro de la publikaĵoj dediĉitaj al la plej sekretaj armiloj, asertas, ke germanoj povis ĉi tie gvidi esplorojn pri vertikale startantaj aviadiloj, aŭ eble estis tiel, kiel sugestis Albert Speer, ke la destino de la loko ŝanĝiĝis en la labordaŭro. Tion neniu scias, malgraŭ ke por malkaŝi la lokomisterojn oni enlaborigis eĉ vergoesplorantojn. Por ripozi iom de la misteroi, kiuin kaŝas la subterejoj de la strigaj montoj, ni suriru ilian surfacon, vidindaĵoj, kiuj de tie ĉi etendiĝas rekte ravas. Oni povas admiri inter alie belegajn viaduktojn, kiuj servis al trajneto, kiu veturis tra la strigaj montoj komence de la dudeka jarcento. Belega panoramo videbliĝas ankaŭ de sur la granda strigo, la plej alta pinto egala al 1.015 metroj. Onidire jam en la mezepoko aperis en la regiono la unuaj orserĉantoj. Iliaj sekvantoj ankaŭ hodiaŭ vidas en la ĉirkaŭaĵoj de Lubatov kaj la Ora Arbaro. Sed al la pinto turistoj surgrimpas ĉefe pro belegaj panoramoj. Ĉiujn nun iom surprizas la konstruita tie en la 1905 jaro omaĝturo honore al unua kanceliero de Unuiĝinta Germanio Otto von Bismarck. Nun la patrono de la turo estas doktoro Mieczysław Orłowicz, pioniro de aktiva turismo en Pollando. La turo iom ne konformas al la loko, ĉar ĝi similas al laterno, kaj ĉi tie, kiel la unusola maro, povas roli la maro de nuboj. Descendante, promenante tranquille lau montopadoi, oni povas neatendite trovi cementosakoin, iom surkreskitain de musko, au en ireioin al etai minejoi, kiui memoras la tempon, kiam antau jarcentoi oni eteringadis ĉi tie argenton. Sur la tero, eblas ankaŭ renkonti nur iom kaŝitajn ilojn, uzatajn de la malliberigitoj konstruantaj grandegulon. La stringai montoi signifas sole secreto. Parolas Varsovio en la internacia lingvo. Esperanto Expreso. Ne tre kore salutas vin, karaj aŭskultantoj, kie ajn atingas vin nia voĉo. Pasintsemajne kadre de nia sonsceno pri la inaŭguro de la okdeknaŭa Universala Kongreso en Pekino vi aŭdis la tiaman paroladon de la prezidanto de UEA, doktoro Renato Corsetti. La prezidanto de la organizaĵo vigle aktivas la tutan tempon, kaj lastatempe ni eksciis pri labora vizito ĉe UNESCO.
Renato Corsetti faris gin la 26 de januaro, temis pri la sidejo de UNESCO en Parizo, dum la vizito akompanis lin estraranino Claude Normand kaj René Triol, kiu estas la ĉefa reprezentanto de UEA ĉe UNESCO. Dum la renkontiĝoj kun funkciuloj de la organizo, precipan atenton ricevis la kunlaboro de UNESCO kaj UEA por la programo de la kulturo de paco. Kun Aurore Salinas, kiu respondecas pri la jardeko por kulturo de paco, la UEA delegitaro alirigardis la ĝisnunan kontribuon de la organizo esperantista al tiu ĉi projekto. En ĝi elstaras la esperanta eldono de la Manifesto 2000 kaj la kolektado de subskriboj por ĝi. La esperantista partopreno en tiu ĉi kampanjo stagnis dum ioma tempo pro necerteco ĉu UNESCO ankoraŭ akceptas subskribojn. Ĉar la kampanjo daŭras, UEA promesis denove instigi esperantistojn por la kolektado de subskriboj. Post la renkontiĝo, sinjorino Salinas sendis al UEA instrukciojn pri teknikaj aspektoj de la nomkolektado per interreto, kiujn respondeculoj de UEA nun pristudas. Sinjorino Salinas ankaŭ akceptis envicigi la projekton Esperanto por evoluo en la kadron de la jardeko por kulturo de paco. En la fako pri kultura kaj lingva diverseco en edukado okazis renkontiĝo kun vicdirektorino Linda King. UEA prezidanto stizis la planatan agadon de la esperantista organizaĵo lige kun la tago de la gepatra lingvo, la 21 de februaro, kaj prezentis ekzemplojn de speciala afiŝo, kiun UEA lanĉis por ĝin diskonigi. UEA reprezentantoj havis ankaŭ mallongajn renkontiĝojn kun aliaj oficistoj de UNESCO. Al sekretarino de la asista ĝenerala direktoro pri edukado, kiu postenon nun vakas, ili transdonis la ĵus eldonitajn aktojn de la Pekina Nitobe simpozio, al kiu la antaŭa asista ĝenerala direktoro John Daniel sendis salutmesaĝon. En interna konsilo de la UEA delegitaro pri plua evoluigo de la UNESCO agadoj partoprenis ankaŭ doktorino Barbara Despinei, kiu havas jam 20-jaran sperton pri tiu agado, kaj ankaŭ nun estas unu el la reprezentantoj de UEA ĉe UNESCO. Dum la konsilo, doktorino Despinei transprenis ekzempleron de la plej lasta ero de la serio Orienta Okcidento, la romano Aventuroj de brava soldato Schweik en la milito de Hašek, por donaci ĝin al la respondeculo de UNESCO pri agadoj pri interkultura dialogo. Oni diskutis ankaŭ pri intensigo de la kunlaboro kun IDI, kiu same kiel UEA havas oficialajn rilatojn kun UNESCO. Aperis inter alie ideo pri komuna komisiono de UEA kaj IDI pri UNESCO, kiu ĉefe konsistus el la reprezentantoj de ambaŭ organizaĵoj en Parizo. Sed nun ni daŭrigu nian retrorigardan ciklon. Travivu la 19. Universalan Kongreson de Esperanto en Pekino ankoraŭ foje. Retrorigarda ciclo, bonvengas vin via dum congresa raportistino Barbara Pietrzak.
Mi forlasis la congresan salonegon post la inaugura parolado de UEA, prezidanto, dum la solenaĵo de la inauguro. Gi fakte signis, ke la congresa inauguro en Pekino proksimiĝas al la fino, sed ja venis vico por salutoj kaj alparoloj flanke de organizaĵoj kaj landaj asocioj. Kiel la unua, parolon prenis la prezidanto de Teo, Hugo Bertrand. Estimataj gastoj, carai congressanoi, estas por mi tre granda honoro kaj granda gioio esprimi la bon desiroin alla UCO nome de la tutmonda esperantista junulara organizo. Universala congresso de Esperanto estas ciam gioiga afero por siai partoprenantoi. Sed ni esperu che la ciara ancor vecu attenton flanque de la extera mondo en jaro ciam ciui oculoi estas turnitai al Cinio. Almenau en ciui occidentai gazetoi oni legas che Cinio vecigas. Vecigio. Vecigio en multe malpli granda scalo commensas ocasi ceteio, quies sesdeca internazia junulara congresso juste nigis en urbo Kovrov, Rusio. La pli ol quarcent junai partoprenantoi el 35 landoi igis tiun eventon successan, cae oni povis rimarki crescantan interesigion flanque de la junularo pri movadai aferoi. Cetere, se la faca sectio de Teio Esperanto ce intereso estas nun tempe la pli vigla, ni neniel forgesu che en interhoma comunicado nenio plene anstataŭas la senperan kontakton. Tial, mi tre esperas je fruktodonaj dialogoj kun aziaj junuloj. La celo dum tiu ĉi semajno estas prepari la estontecon en kiu la Azio ludos pli gravan rolon en Teio. Atentigante vin, ke por akceli tiun efektivan unuecigon de la junularo, ni daŭre bezonas la apogon de jamaj kaj novaj patronoj, mi petas, ke vi akceptu la simplajn vortojn el mia koro. Vivu la Universala Kongreso! Vivu Teio, vivu Esperanto! Laŭvican mesaĝon en la nomo de ilia prezidanto prezentis Jennifer Bishop. Mi transdonas al vi salutojn de la estraro kaj membraro de ILEI, Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj. Desirante al vi sukcesan kongreson kaj agrablan semajnon en la historia Pekino, urbo kiu memoras mil jarojn kaj gardas nemerreblajn kulturajn riĉaĵojn. La Universala Congresso de Esperanto en Pekino estu nova inspiro por la esperantistoj sur la vojo kiu ni kune iras. ILEI estas faka asocio aliĝinta al UEA kaj partnero de UEA en la eduka agadkampo. La edukado estas fundamento de ĉiu kulturo. Ci faras bazon de la progresso kaj certigas daŭropovan evoluon de la socio. Mil jaroj de la ĉina civilizo atestas pri la forteco de ĝia eduka sistemo, kiu evoluis kaj evoluas adaptiĝante al ĉiam novaj bezonoj kaj defioj. Universala Congresso de Esperanto en Ĉinio malfermas al la esperantistoj ŝancon por lerni de tiu sistemo kaj ĝiaj spertoj. Mi invitas niajn ĉinajn gekolegojn kaj ĉiujn alilandajn kongresanojn, kiuj agas en la eduka kampo aŭ interesiĝas pri la edukado. Venu alla tago della lerneo, marde, cae facunveno de ilei, jaude, porce ni interchangiu la spertoin, cae lernu unu della alia. Ilei daure strevas al tutmondigio,
al pli fortigo de sia agado en ciui continentoi, cae ciui landoi. Tial la rencontigioi de esperantistai instruistoi dun ci tiu congresso estas gravae por compreni la problemoin de niai collegoi en ci tiu cae aliai mondopartoi. Cion ili besonas, cae cion ili attendas de elei. La estraro de elei esperas de vi novain inspiroin cae novain taskoin por plua laboro cae cun laboro. Ciu ni tractos iam en la conferenzo de elei en Slovakio. Fartu bone, giu la congresson. Ne mancis la al parolo de Geraldo Matos, che la presidente dell'Accademia. Amatai samedianinoi, cae estimatai samediani. Ni ne povas forgesi, che la universalai congressoi, cae l'Accademia de Esperanto, esas la sola institucioi, recte venintai de la unua congresso en Boulogne-sur-Mare sub la forta influo de Zamenhof. Canine besonas du minutoi por dire que la Academia de Esperanto estas por la conservo de la lingua cae por la servo de la popolo quiu logias en Esperantulio per sia amo cae per sia animo. Uso din por teni din viva cae vigla, secve neologisme nur por ofendi nian presidantum, vivigla, dankon. Iam alla cutimoi della solenei inauguroi appartenas salutoi de set, ci foie presentis in Iamasao Seiko. Samene anoi, mi ne havas manuscripton, do mi paros el mia manico, mi memoras che la unua oficiala contacto inter la neutrala kai ne neutrala organizoi en la Esperanto-movado tio estas UEA kai SAP kiuj du organizoi ne estis en bonaj rilatoj dum longaj jaroj repartigis okaze de la Adelaida UCO kies prezidanto estis Kependri kiu nun sidas apud mi kaj tio estas en iu senco historia okazaĵo. Sed nun gine estas tute historia aŭ malordinara, sed nun ĝi fariĝis banalaĵo, kiu montras la prospero de la Esperanto-movado. Kaj mi esperas, ke tiuj bonaj rilatoj daŭros longe ĝis la fina venko. Dankon. La lastaj mesaĝoj aŭdiĝis en la nomo de la landaj asocioj kaj movadoj. En nia retrorigardo ni presentas nur unu, tion de Diana Carini, kiun Osmo Buller, la generala direktoro de la Centro Oficio de UEA, difinas kiel unikan reprezentanton de unika lando. Unua salutanto estas tute unika salutanto, unika lando en universalaj kongresoj, Afganio, Diana Carini. Ja, la nomo de Allah, estimataj Yes, senioroi, mi salutas al vi de la membroi de AFESPO, Afgana Esperantisto Klubo, kai ciu Afgana Esperantisto, kiu nun tempe lojas en Irano. Mi estas tre gioia partopreni la plei grava Esperanta kunveno en la mondo, kiel la unua Afgano. Mi esperas ke ĉi tiu kongreso estos bona komenco pro antaven iri la Esperanto movadon en Afganio. Pro future, pere de helpoi de niai senidainos de aliai landos en la mondo, mi estas tere gioia vidi vin. Citiu conveno estas la plei bona membrajo por mi. La salutui della landei representantoi cae comuna canto della himno fermis la solenan inauguron della Pekina Congresso. Comenzigis la laborplena congresa semaino. Tildo, finigas nia kvara sonera rigardo alla solena inauguro de citiu unika congresa en Pekino. Adiaŭas vin dum congresa raportistino Barbara Pietrzak. Gis la raŭdo, gesamidanoj kaj gesamingvanoj. Thank you.
Thank you.